Kita tu acara lapar julu usahakan maju tertib acara di pertoni oputaru liboru burburba. Lapar julu dibuka bangunan huria. Napa dua marhata huhasi siapa dua disebut. Napa tuluhun majaha jujur ngulu. Napa paton madokata ma burung boru tubuh bere ibe bere sima tuani boru. Nomor 5 madokata ma poparan ni ahadul nami opo bajar guru saniang. Nomor 6 madokata hut pasa ulos hula hula purba. Nomor 7 madokata hut pasa ulos tulang tapu bulun. Nomor 8 madokata hut pasaha ulos tulang tapu bulun. Nomor 9 madokata hut pasaha ulos tulang napitu bulu. Nomor 10 madokata hut pasaha ulos siahan sian beligi tapu bulun luban atas. Nomor 11 madokata hut pasaha ulos hula-hula namar hamaranggi marbaung simamora silitonga siahan nababan pajaidan tapu bulun lubbat tubing hula-hula person nasa hula-hula. Nomor 10 tulu madokata hu pasaha ulos hula-hula persiat sinabela tapu bulu. Nomor 14 madokata panaboli hahadul nami tua jojor do bokseraja. Nomor 15 madokata parhudul sakai dulu raja odong si majuta ursuk datu si pungu-pungu pajaitan gultum merpaung nabi tupulu si mangucong. Nomor 16 madokata marga boru sakai dulu. Nomor 10 itu madokata berhudul sakai taruan si majutak bursok ronggur tapu bulu dulu tapu bulu taruan pajaitan huta bagazan pajaitan gajang pajaitan karongkorat pardedi. Nomor 10 lalu madokata marga boru nauk sakai taruan 10 sia madokata kobar balok bius siatar dohan bius poki bius pitubosi bius pariksabungan. 20 madokata bius sian luar nipo hajulu. 21 madokata boru naposo boru namatua bere ibe bere. 25 madokata bariban sulik. 26 madokata ale-ale nai manaris pitubosi o pulamro o pujio. 24 madokata seksi berhadado hagabipi para di kamis korama HKI GKPI Pentakosta Dolok Pentakosta Turuan Pendidikan Kesehatan pemerintah setempat. 25 papuhomma hula-hula tapu bulun pajaidan itu nabi tepulu tapu bulun dok purba. 26 mangapu mahasuhudon. 27 dodot tua 20 lalu pinasaha ma tupa gulan huria atas songonima raja nami acarana ipatu pahami di pertoni inanamion oputaruli bor burbon mulu adong na hurang lobi radio hami tiruamuak karaja nami tabu kamado terde parkiwot nami 5 tolu buku logo nomor 37. Di surga hasonangani inganan nadu menggani di surga
surga hasana ina rana dumenggani tusinang lau mulia wasarap dohot Yesusa tutu godang dope adong marningot au di tanah on tutu godang dope adong marningot au di tanah on setos tos aku namai lamanda poto surgoi saitos tos aku namai apa dapoto surgoi martang yang maida ali di bata Jehovah amanami mariti-hiti Tuhan Yesus Kristus na utadahami jalan hawa persiham itongan alaman Tuhan merlopi tangan dohami menghidup pasu-pasum do pangurut tuamu di bagasan sadarion ima dinang marataran ina satong-tongan keluargaon marlon nagulong Tuhan tuhoro kami marpamusadian ulau sadarion asa totong mahu tua sadolu kabadiomi mangalehon apul-apul muna sumurung itu tong-tongan keluarga yang aku sisulhot mangalehon tiuriari asa dengkat Tuhan ulah nomor dalan sian namamu kesahatu nama mengunjungi pos doruhan nami suatu nomu madame nabadiai dohot holongmu nabadiai tutong-tongan keluarga lumubi amanami nawag kabuluhon ina nami asa marhiti-hiti Tuhan acara demi acara berdalan di bagasan dami doon nakoi nasoni wa Tuhan di bagasan sadarion tuturi marohani bona ni hasuhuton dohot paidua ni hasuhuton asa marhiti-hiti Tuhan mardalan acara di bagasan lasni roha dami nasakoi atau Tuhan pasahat tayo medayang natudinami tuhok asa hongo totong na mga ramuti hami napadaw sa luna kaparmaraan asa marhiti-hiti din nga mardalan ulaw noon inalaho pasahatan akahatan na uli hatan na ringan akka na makhulog lumubi hula-hula asa sapom na ito garuk na sida garuk marsada-sada asa marhiti-hiti Tuhan di bagasan holong na sida dinalaho mangulhaw ni Tuhan pardosa na gudang dohami hulakolo na badia jumulo oras daw sa panglison namin asa gayud talup dira tamami horan hasatan ni pasu-pasu marhiti na mo Tuhan Yesus Kristus jalan tayong nami mauli at mariho amen pasata raja ni dongat tubuh nami raja ni boru songonima nang raja ni dongat sahuta lumobima di hamuna hula-hula nami naktapak rodi pogu ni alanan nami saluhutna na perjolo sian hami paiduan si huton huhamal tohok kami masaluhutna di haroromuna dia pala di kion anggia tung tiur ari di bagasa sadarion acara dengan merdalan hobartu parsari matuaon ni na tua-tua nami dia pala di kion lasongonima hupapoto hok kami patakacot tuhamu saluhutna hula-hula nami molodung sahat anon jojo nami di napasahaton ulos panyari hamu tu beremuna tu pahopumuna mulut petungadong di son songon kibot dang na padenggal tangak kami kerjaan hula-hula las disiman nos sopanami tu hamuna hula-hula nami si mamora tapu bulun na parjolo ma itu si mamora baru tulang robot dohot na tiniguhon na turtulu bagian menol la pasahaton nami songoni manang musa tu hula-hula tapu bulun tong masongoni sada ma itu suhukna tulang robot na dohot na tiniguhon na jadi muliate mari tu hatta anggiak ma dengan ulau non mardala di bagasa sadario Tuhan matoptong na matongjongi ulau tahun muliate ma dita salut nabuti ma manang jujur ngoluna amang raja inang sori pada andorang sehujahon songo jujur ngolun idai nangon parjolo majolo hupatorang partarobuan nami nahuwain sian persadan nami ima opunami nagabei opuruba
Opu Ruba anakna onom. Nomor sada mai Opu Solobiat 2. Nomor 2 Opu Sibulan. Nomor 3 Opu Lau. Nomor 4 Opu Polta. Nomor 5 Opu Marmeam. Nomor 6 Opu Lalo. Ia bonani hasutanon ima Opu Nami Opu Solobiat 2 anakna 4. Siakangan mai ima Opu Jomolang. Nomor 2 Opu Batuan. Sipai tolu Opu Manalasa. Sipai 4 Opu Armi. Opu Nami ima Opu Jomolang anakna 7. Nomor sada mai Opu Sidoli. Nomor 2 Opu Sihopol. Nomor 3 Opu Ating. Nomor 4 Opu Bonar. Nomor 5 Opu Manegar. Nomor 6 Opu Tionggung. Nomor 7 Opu Mangatur. Ia Opu Nami Opu Tionggung anaknya 2. Siakangan mai Opu Tiaja. Si nomor 2 mai Opu Mangajur. Opu Nami Opu Mangajur anaknya 8 boru 2. Anak nomor sada mang siakangan 5 Opu Dame. Sipai 2 Opu Paisal. Si nomor 3 Opu Brian. Si nama ropak mai Opu Taruli imana tapa adop-adop di Bagasa Tikion. Nomor 5 Opu Hokop. Nomor 6 Opu Pelesia. Si nomor 7 Opu Marpel. Si nomor 8 ama Joshua. Boruna 2 Opu Toman. Napinahuta tuhuta siaturi sian paranginan. Nomor 2 ima Opu Jiro. Napinatu huta tu nainggolan sian si borong-borong. Tubuh dari nangon di tanggal 8 bulan tolu 1960. Marhasa hota memusai dari nangon di tahun 1970 sia. Di basa-basa debatama di dari nangon anak tolu boruna tolu. Anak na parjolomay ima at mataruli na mangalak boru ni Rajai boru sinabela sian sidikalang. Di basa-basa debatado tolu boru alaya mang raja inang sorry pada nunga marujungolu yanggo inang boru sinabelay. Asabon hamu di tamyang muna asa margogo lao parmudu-mudu boru namin na tuluy. Anak si nomor 2 may ima amani maulina. Asa ima amo sendiri. Mangalak boru may boru ni Rajai boru tapulon sian toruan. Siajur. Di basa-basa debatama sada boru dihami. Taraja inang sorry pada asa totong bon hamu di tamyang muna. Asa martinodohon bawai martinodohon boru 7 nyarion. Anak nomor 3 dang marhasa hotan dope amang raja. Dihamu amat taraja inata sorry pada asa totong buan hamuna di tamyang muna asa tumibu marhasa hotan angginami. Ia boru siakangan pinahu tamay tu anak niamang boru nami marga siagian sian persoburan. Di bahasa debatama anak 2 anak sada 2 boru. Boru nomor 2 pinahuta tu anak niamang boru nami marga silaban sian si borong-borong. Di bahasa tuata sada boru. Boru nomor 3 pinahuta may tu anak ni amang boru nami marga pengaribuan sian ai kanopan. Di bahasa tuhata sada anak sada boru. Amang raja inang sorry pada asabon hamu di tamyang muna asa tubuan anak naso tubuan anak tubuan boru naso tubuan boru. Martino dohon bawa martino dohon boru. Jadi punguma sudah peparan di dainangon anak parumain hela pahopu 20 halak.
Jadi marungu ramadai nangon ono 10 tahun. Songonima jujur ngolu ni dai nangon. Mau lihat. Ulus saputon. Ulus parpursia kami hula-hulam. Anggia matu tu ketua rokka pakai berekona sumber rumah tangga dope. Si burma gorang akan dia pahupumon. Asa ada konoma harangan isi dulang ben hatu boni rengge-rengge. So baba umar tulang. Elek mahabi mari babere. Matu tu. Baritang ben pagabe madalus taruan. Arita magabe maleke behita masih paulolo. Matu. Sa ni solo men sa matulagun. Nungo pasata mi uluson. Sa mata sudah di pas-pas tuan. Matu. Sa manauli. Tabannya Bang Dope? Apa yang main? Oh, apa sama? Lopit. Nga? Yan sa ni madihawate ito putaruli. Isok ko anong inaeng ro ulam. Ima pasahaton di ulaw nada bataki. Molo omen naulus parpudi guarra mang naulus sapu to ito da. Anggia ma manapuli nauli manaputi na rin karo di pinopar muda ito. Selamat jalan ma ito diho selamat tinggal marihami. Anggia ma di jalo tuhat tao dinatanga siamuna di surgu hasunangan nasali lengi-lengi ngai. Lasongoni ma dihamuna pinopar na kaya kabereku. Au pasatami nakiring ulus sapu ni potokon. Anggia ma manaputi nauli manaputi na rin karo dihamuna. Ipasa tuat tatuamuna di pudian ni tokonan nong pasu-pasuna na sumurungi anggiat songon nani muna ina keningan dia kana setubuhan anak ma nya setubuh boru ma dina soda putar roka di bereku tujuluan ni ariot di batu tuata ma roka gabe roka horas tujuluan ni ariot suang songoni di leku tu hipas na hoda lera pajang umur pa itu paparamon ima hatanami ima tamingangami asa dohon na ima songon nama tua sa ni solu menna sa may titigaras ngau pasata minaking ulus parpudi tu beto namion dihamuna pinoparna do keluarga sa mamuleleng mangolu sa tu panggabean sa hatu parhorasan horas jalaga Son rodo hami tutu hula-hula muna tapu bulus siya ditong ni huta marsiala me nong jumuro diala tuhata imana boru na tahaholong yon molo siya sudut hagabi do hita mamereng dada pula adong siar sakonom muna di parmoding ni naborkon nunga marpahop siya nanak marpahop siya boru songoni nang digajang umur jadi nunga saha benaboro tu pinarsita ni rohana hian alay nang pesongoni amang boru tong dolungur rohamu di parmoding naborkon dohono nami matutu songoni duk namatua asa bakuk nabadungdung matu pilo-pilo na jagar sal pumasak kamulungun say Roma akan na jagar di pudian ni naboron di salu nakapaparamu ang boru di lotuhat tamakagajang ni umur tiur ni pacarian lumobi di situ beniboro di pasak tuat tame dihamu sadahamu songon deo naik unang berdua songon deo tuak ia tu dolok kamu rak mangangkat tuturur mangibuk dapat matutu songon ni nama tua marsi amin meneng song lapak ni gaul marsi tukol songon suha di rubian jadi ope mang beru ison hubungan hami ulos sape-sape Lasma rohama mangguru majaloon delen nami don manangyak ko tutuhatay asa diramoti ho amang boru dinalaw pa itihutos salu na paparamu o maulos songon delen ni holong nami tuho amang boru o pe pasahat titama tuang boru nunga tsoma jadi ope mang boru nunga sahat ulus sape-sape dalam ni holong nami di ho mang boru saha manauli saha manadengkan botima di partuaun ni inata nasari matuaun moro kami amak perjulu ma partor bon nami julu pator kami asa paso kami paso gabi paso horas tupino parinata nasari matuaun ya hadumun nami ima opo sujuaun nagabi anak na 5 ya sekarang may ima po bajar kami may na jongjong dison si nomor 2
ima opo sorga na tinggal di tanah perserahan ini. Si nomor 3 may opo ruba ima na popar inata nasa rimatuang. Si nomor 4 ima opo patik na tinggal di tanah perserahan ini. Siap pula may ima gursaniang na tinggal may di siya tadohan. Ima hamya makangrada inaksori pada pinoparep po nami na gabi na marhamaranggi. Lasong nima dihamuna sa luhuk na ang giduli nami. Di pertaw ni inata nasa rimatuon dabay mau tututu at taran na bilang tuduluan na godang. Alanong nga di pasok ijaloy na taon, paso-paso, na siya dewata marhite-hite hagabi uni, titir doy tutu maranak, titir marburu, titir marpaho pusya nanak, titir marpaho pusya buru, alay, adong do petutu sinarihon ni inataon uban na nilokon sari madua. Lasong ni marihamu na salu na pinoparin na tutuang. Asa di pudian ni natao dapat tamu akan pinasita do na sinakapan ni rohamu. Marhiti-hiti terlumuvi madi anak niba di nasa marha sopani. Asa makirap siya na daw matutu madyaw siya na zono. Ima di rokap nito di mamang. Nagabe sila sa rohani bapak mon terlumubi keluarga besar. Di penadi ni inata na sari matuaw. Toho matutu di beka matuson mesa perjapang. Patuduhon hagabi unu inataw. Naksak kami hahadolimu na madok dihamu na sa na. Asa lomak do sili juang lomak do nak na pertaborat. Sudah pinoparnya itu tuon. Sudah akan tinggal di huta, songoni nang di peratuan. Saya dapat pangomongan. Matutu. Asal honok ku matutu, asal balgado ngetiang rumah balga dengan sopo. Nunga gabe inat tanah sari matuan, mertangiak kita tutu amat tanah mertua di bata. Pangiduat tai tu amat taraja, saung gabe hamu akapino parakan poso. Matutu. Asal honok ku ma. Asa tiu dua sumur gajang ini pondar. Di pudian ni anak tahun. Dapat mati hamu si gajang mur. Terlumubi ma si torok pinopar. Sah sulu sahatu batean. Nung asahat tabain inat tahun. Totara nabi dak tululan agong. Apo hamu agabiuni. Rak madoho parhorasan. Songali mahatas yang hahim hahadulim dos yang gidulita gursan yang bolade. Nenggolan. Dot siaturi sudah mati hea kapamurummu takas do songone binerengmu raja nami omahami akaburumu naro marsyalame tutu perbodeng ni inang bau ni badison nung atung godang akahata sifa singot dilian aka hula-hula tatuhamu sudah hamu para menami nang akamain nami pe sialani martam yang mahita tu amat tadi bata as anggiat di pudian ni inang bawon dilean di hamu akaroha natorang di pudian ni inang bawon di hamuna akalaiku inang bauku nang para matu sudah mata hehamu keluarga ni tulak nang perjulo marujung ngolui songoni dok ni natua-tua balgani na batu ni rumah balga amma batu ni sabok nunga gabi do inang bawon mangihu gabi mamuat tonggo paran nanop poso sah masulu sah matubotian saat tapataru tu pari dia no persatokin ani inang bawon saat may tao jumalo panggabian jumalo parhorasan no pe ditabai kadongon
Wan Sarimatua. Dihamu ibotoku. Rodo hamito. Ratna kenido hala ito sian menang. Kuboto hamin atuari nak perjulo moding hala ideon. Ibotoku. Mangido Tuhamu dipudi ni edeon gajang ngomur muna payuhut-ihut sudi akka paramakon do akka maeton ima pangidoan nami au ibotom narohami ima pinopar ni Bapak Tuam Opu Daulat Labuan Ruku dihamu paramatu tolu manuai kamu pinopar ni dako ibotokon dohot maitu tolu ate jadi nasosohot sa danai pangidoan ni naboru au naboru mula doang yang go au ngataka sutada yang go oma do hala ito jojo do senon boy do dokon anong orang atuduh hali ate ito jadi Namboru minta tolong sama kalian. Banyak kejadian kalau sudah pergi itu orang tua, ini anak-anak jadi nggak ini, suka-sukanya begitu. Tapi harapan Namboru sama kalian ya Mang ya, terlebih-lebih bapakku siak kangen. Bapak bereng jual, Namboru udah bapak, oh lo. Jadi huboto dono aeng nabeha di bagas rohani si taunomi. Huboto takas papa dah. Martangiang mau gomos tu Tuhani. Ala hono no eksakangan danyi. Mangido tu Tuhani pos roham dalenon dono ditikina aka sukacita di ho ate papa dah. Jadi songoni di amang si nomor 2 baru apa tadi nang Boru Tampu Bolon, iya cantik pula ini nang Punaposo ini. Senang kali tadi Namboru lihatnya, iya kan. Saya percaya, ya inanglah nanti yang sementara menggantikan ini edaku yang udah duluan ini. Enangnya pimpinlah semuanya nantinya, ya. Jadi Abang Naposo, Posoham, ya pasti nanti Tuhan kasih jodoh yang baik. Karena hari itu mama belakangan Namboru kemarin udah cerita dia tentang dirimu, ya kan? Tapi percaya kok, bahwa pasti dikasih Tuhan, pastiin kasih yang terbaik. Juga mainku ini, 3 ya 1 di Kanopan ya kan? Aka baru jutak, cantik-cantik semua, ya kan? Kalau bau udah tua saya udah umuran 66 tahun, udah pensiun 6 tahun, ya. Iya, percaya saja. Kalau kita bilang sama Tuhan, Tuhan kasih yang terbaik sama aku, pasti Tuhan kasih. Itunya hidup ini. Percaya saja sama Tuhan pasti. Jadi yang gohita memang akan pinopar nyopung ta hui das yang kijang. Ya, mulai sian opusilobian 2 kali ya tadi ya. Itu tahe Bapak? Iya, opusilobian 2. Kalau saya lihat-lihat begitu ya. Saya rasa bagaimana ya, kayaknya ya kita ini ada tinggi-tinggi sebenangnya sedikit, ada tinggi-tinggi sebenang kita memang. Jadi sama lagi, Boru juga katanya hula-hula aja katanya, yang tinggi sebenang. Kalau aku bilang tidak, Boru paling. Kenapa begitu? Karena menjaga dibikin bapak kami, itunya itu ya. Jadi kita Boru. Akaburu jutak, ya, mari kita bertobat, ya, biar Tuhan makin kasih berkat yang baik sama kita. Aka peribaku, ate, awat terkijang kalau aku saotik, ada saotik doda, dah, age roau, oh, ale bala di banjatan ora di ben, bapak tei do, omak tei do rai, Jadi saya percaya kalau orang yang merendahkan hati akan ditinggikan Tuhan, ya. Itu tuh gopung kita itu di sana. Opung kami di sini semua ini. Korasi madopung dah Tuhan saluhna.
Jadi ima pangiduan ni naboru nakininda Bapak anggiku paribaku anakku ante burju hamu dah alat tu na baru na burju tu au alat torlau meriketi jadi hira nama di juga tapi burju siat dah jadi ima pangiduan beha masa sonang rohani bapaon asa pajang umur dah tu kamu kalaupun selama ini kurang komunikasi sama bapak ya tolonglah komunikasinya itu makin sering-sering ya. Kami orang tua ini tidak minta apa-apa, hanya kami di sise di telepon sehat mama sehat bapak. Jadi kalau saya sendiri kan saya udah balu, kalau saya tanya anak saya kamu kok nggak telepon mama, oh iya ma ini tadi mau diteleponnya ma. Betul sih mah katanya gitu. Jadi kolani do pangidon nami akan batu ada. Amang dai nang da ima pangidon nami. Anggiat batu di pudi ni omaon sehat-sehat mah. Hamu saluhutna sehat-sehat kita saluhutna. Oh do na boru bahan mana simpel na boru. Jadi mau lihat mah di punguata. Berketepatan nekaning roakang niba di soman dapat toniba. Sebagai madongani akang di beson sa simatuan di boru. Jadi dihamu saluhu na hula-hula nami. Sebenarnya di percongokon hulala tongdo na hula-hula hamu akada tulangi. Jadi tuk songono penaeng di aroro nami sa simatuan di boru marbohana behenom mahamu. Jadi dihamuna terlumubi dihamu hula-hula nami. Jong-jong do hami di son sa sian simatuan di boru berketepatan di son angkin niba. Ima pariban niba di son ima tutu songon san hami simaton di boru matsaila rohanami ima di pertuauni na tulang niba di son sadani roha kuberek kami dapat do dihamu sianggiak matutu di pertuauni na tulangon dihamu na saluhu na kalai niba pariban niba dapat dihamu sadani roha alana molo songok nabi noto kita paborakan tua-tua si daun di pudi do. Jadi berketepatan di son arong dope lain iba na somar sohotan. Siangjek matutu di lain iba hatop le hamu dapat rokap. Jadi mang nabo HP le mulu hubereng do dihabur jomu leku wilala lai do naso mangalir roha tupar hasohoton. Jadi napa roha nami tulaiku naik kodo lae mang nabo HP ikut tonggo lae makarikoton di para sohoton asalam sikop sude songo dia poparan ni na tulang na perjulu marujung golon. Jadi songo sia kami simatoni boru balgain net yang rumah ubal ganti yang isopo nung ngagabe poparan na tulang kami naung sari matuon sayong gabe mahamu poparan na akan oposo songo ni mahata sia kami simatoni boru moliate sia kami raja yang baru asa atur kamu kana majalo. Walu masian rajai. Ale pas atun nami kren dong tulang rubuk nami nong. Tulang rubuk ni tokon. Beremuna tolu bawa. Oh sia ina sia. Lo sabut. Down pas 10 sabut nak kening. Jadi beremuna patakat samu jo tulang. Setapi coba bang. Sana itu dia. Oh sana anak bau pesan anak saya, tu bawa saya, tu baru saya sini. Jadi sono nan katulang nak kanindo kesorohok kamu walu beremuna onom risme sada be beremuna sada me paho pusan anak. Sada pau pusia bor walu. Apa orang naulin ada enggak di lokal bangot tabana. Tu pau boru tu buni ya. Tahu sih ya. Aduh, si Melisa nomor 2. Si Maulina. Oh lo ngata-ngatai sada atau pan di boru tu buni boru. Oh, songono nang boru. Asetor Martino anak di jenon. Atau khusus mojot satu roa jurang Mekah kebiriake dah bertiga besia lo tulak jadi
Las songoni madihita akana ngibado buru ate hela na perjuluan no dungruan no tulak talo pasaha ulos perjulu maju siahan nomor 2 si nomor 3 baru matu hela songoni baru tate baru tu pahoppu jadi las songoni dihamon no permusik ngami dinalau pasaha ulos no kula-hula nami tong madiring yang musik ate bakau mata naik katulang Lain pasaha time ma tutulang ngami debat raja. Jadi malate ma dia mengboro nami nang dia moka beri nami si majuta kate. Dela nami don mangidutang yang tu debata. Ang gia dipudi beri nami on. Dapotan nak kanauli na ringa kamu akabere. Bolo tu sada penoeng. Ulus sen hami akatulang muna. Gabi cala horos makam boro na. Tung sarpe pasatami ulus panggabi panyari tu amo naka pepunami beri nami di calo debata matang yang nami tu akati kini beton. Song ni mahata sa tulang. mau lihat tulang Jadi songoni ma dihamu peparan ni botokon rohami tulangmu mabain ulos gabi-gabi tuamu parna dalat don molo ulosod tangyang nami hola perhitian do molo ulot tangyang nami tu amatta perdengga base anggia ma dipudian ni ibotokon anggia ma tutui tabai tuha dia mu kados di roha kelas ni roha asa songoni do hatan yang batu nama do balgati yang ni rumah balgati sopo gabi ni botokon gabi amma hamu berek kusaluna akan au poso madudu jadi tumpe songoni hata na boy tapa tuan mana masu hamuna salu mulate ma Ini ma amang permusik mami malaneng pasaton ulos gabi-gabi paniari mami tu rakon nami bae ma ede hurei ma bae surgoi robe du situ lagi ma musik robe maju
songoni ma kami. Ima ulus suri-suri nagajang ulus terok rabu. Terok maribur matutu peparamuna tu joluan ni arion. Jala gajang ma barita gabe. Gajang barita horas diamuna di pudian di botokon. Asa mani puli paketon naime suron naime sondok nama tua. Asa bitang main nai narumiris. Tuobun na sumarop di dolok ni purbatua. Tabani nang bisa jalan munai di hagabe oni. Tubuh madiamu anak kriris. Boru torop. Dongam muna may sa tuna sa urmatua. Matutu asa upa 25. Asa taki mawalang galinggang jalagari. Tubuh madiamu anak partahi ulu balang. Boru muna parmas dohot pareme. Matutu asa sa nauli. Asa upa 25. Sa ni solo main nai sa matu 3 ras. Lele kamu mangulu sa mamu tu panggabean. Sa tu parhorasan. Matutu tulang rorobot. Rap dohot. Pariban uduran ni marga purba. Akar raja nami raja bolod dinok nasahak muna ulos panyari atok tu bere muna dok paupum muna. Asima rohani de batang ditong di pasaut tomai songo pita-pita munai. Anggiat tu gajang barita gabe, gajang barita horas salu na sude di iboto di bere muna dohot paupum muna. Dang nama ngarui sangat muna hamil tulang marga simamora. Alai molo tumboy pangiduan nami akar raja nami. Nianang gua kekadat nasomal ikon naik tuja buru hamuna panakon nami. Alai mar pangidua mahami renditiki makaraja nami molo pedi poguna laman nong hami laman bahamuda hula nami alhamu ma ok hopung noang di iboto muda buru munon asa mardus ni tahirun na katulang boha pangidua nami bodo hamu di zona depan nami hula nami melate ma dia muna raja yang baru nami dangarong molo mangalubidos nirwa raja yang baru alai ada tino na taula batotoy ko pasong jongot taru ada tidang na menunggu hamen nong ikon godang pasatom muna alai ada tita pasong sondang bruda mau lihat maraja ni hula-hula takas matong ni dok munai hami pek enak komuna tong gotu sia mak karu na lawas pasatom nai merep kamu hula nami tuk songot dia penona kerajaan mi soban hum nami merado pok kamu hula-hula purba tung na somerhuri du hami tuk sun nomor tuis du hami alai songot dia penabu tu pa pinaborha ni onak kabere munon balas marohani badan muna las marohani tordi muna jadi las songoni perhobas ala las jabar mangihut tortolu ate kamu ate satu tulang rorobo dok tinogi honna te las songoni mari hita bona zuton asari somma sobbani huptela pasahato tu hula-hula berubah diamu par musik nami baik kamu majo nalau manobah hula-hula nami hami dulu saja. Kamu tulang dapat pindah naik. Jadi tersoni mah dihamu tulang nami purba. Dinauk pasahatam nakid do songopi sunda gajang do pasitu na tongki muna songoni mamu se jabar nago nabu pasahatami las maruhani wadan muna las maruhani tordi muna songoni penabu ino karoro nami marepok kamu hula nami martami yang mahamu tu debata agiat di pudian ini ina nami nak sarum na sarimatu di tabaitu hama pasu-pasu di saluhuna beremuna do pahopumuna pinoparni ina naung sori maduan soni mahata sek kami raja nabi mapengko na si roha masuk ni ulat tamar paraman martulang robong ngabalkin nunga ay nga doon nakinak katulang marpariban tulu marpariban pengasahat alay nga ada bus
jabahatan nakilaus di sima pas itu na tongkimungan ni kunanan alem para daok perdohan ni raja iba tong ko boy paturan nami katulak. Dia baru na. Ngai sibe? Oh ngabe. Ayo na horok kon nakitulang. Gak bisa lah harus marah jari mulu. Melatih madi hamuna raja ni orang baru nami marga 5 juta kake. Ngatung lasruan ibadah lasruan itu dinami nama jalo piso na balga do pasti ni tonggi sia kamuna lasongon yo kening jabar jut nak jalo ami ngawal sap kami raja ni orang baru tangyang ngami atong tutuata di pasat tuata matu hamuna pasu-pasuna na sumurungi marhite gabe na ni ulamuna ni balian sinur paparamuna di uta oras perdalalan mango per 3-3 asa dono masongon dok nama tua asa bakok namar halto ma na tubuh dia gata di rowean horos mahami nama jalo lamar limpak gadama pasu-pasu ni Tuhan dihamuna raja yang baru nami nama ngaliat sirodo jami raja yang baru mau lihatema dihamu hula-hula nami jelas dihamu ak kaburu nami bek kamu jo asa adong inganan ni hula-hula tate tersodok buat majo hami katulangat lain nami foto nami salut nama hamu keluarga besar nah dapat tami ditongan ni luak munawon sia juron isordo hami hula-hula mutapu bolon na rosia litongi huta manggohi gokon do jojo muna di bagai satikyon siang dia matutu akamang borulai marhite tami yang nami tutu amat tanah mertua di bata di pasu-pasu tu hatta mahamu tutiki nanang ro di pasu-pasu mahamu di hagabion di pasu-pasu di situ buni anak do situ buni boru di pasu-pasu di hamu akadalan di panamotan gabi akan inulamu di balian sinur nang papa namuna di huta dia akan namar sikola dilihat tuata bisuk do hapistaran jupang naliluan dapat akan ajinalahan dia akan utang pamatang nito par ni naboru namion dinas marsosota dope di bigahami nakaning jujur ngolo ni naboron arong dope salat nain asa marhasotan ang giat mamarihite tamyang nami tutuhatta di bagai setikyon dilihat tuata ma di bana sirokak metodina sirokak gabe sirokak naulo sorbatua jala situ bon anak do situ boru naulo mangihut naulo pangihutan tuaka tikina nairo atong diwamang boru ni namak kabaluhon na boruon dilihat tuata mariho pos ni roha dohot akka gajang yumur hahipasot tuaka tikina nairo asarong dope mangaralaw mangararoti mamuda yakatop paramo namang boru tuak katiki na naingro asa guhak kumasong indokon ni oputta si jolo jolo tubu asa horbo ni mariara mainna di babara di balua di huta pehamuna sajari marmara di balia kamunaso jadi mahua jadi amang baru sesuai tu dos ni rohatta ison ni arong do di kami ulos welu asa amuma na patongoton tuise hasatanna soni ma berdoa sakai butima buahnya anak katulang eta kas do behamu nuang beremu na hulala nuang kadahang itu kamu pinang buru hulala ai hola tubuna nuang ngawelu tu pahopuna ai buru behamu nuang pasaton ulos wala ko namar hamaranggi do ti foto nak dari enggak dina nang buru alai masih tiruam mahita autak kasauna isi soni ma berdoa sakai yang buru de hai mangatur ho oh la mang buru oh idu hati Abi nda sebenarnya tadi tanah pulang ke lagi. Atau pasal tabi tu ulus gabi-gabi tu akamang baru nami dok lain nami, bayar mamang musik nah bartusi.
tu beremuna tu borumuna bau pumu las di pasatamu ulus nagajang ulus panyari anggiat matong masuk madebata atong asa gajang bari jaga be gajang bari tahor saluhu na di beremuna do bau pumu no tu akar na mangiut dihamuak katulang na basa dia pala dikyon songon nakaning di tulang ngami purba ketuk tekas do hami masih pauluan hulala hami di larohan nami tu hamu pe hulang tulang nami tapu burun molope dia lamanok kamu sok bahami las maro di badan mo katulang ate nauli ang bro mauli ate ma di hita bona hasutun asa ta sopa ulolata las songoni di hamu parhowas nami asa baik kamu jabbar mangiu na hobar tulang hula-hula tapu bulun baju amang musiknya mang Jadi songonima di hamu tulang nami tapu bolon di sopani hum nami di nangruak kaberemu manambano bahamu songol pasato piso nagajak tuamu doho pasitu natong gumuna las mangi memuse jabbar nago tuamu hula-hula nami anggi matongko mapersaulian go persaulian di saluhu na poparan ni ina nami nauk sari matuon sari pasau Tuhan mai saluhu na kahatana uli na binasa muna lumobi ma di beremuna anak nami siapura dia pada dikyon nong tang pamatang na alay dang dapat dope sirok ni tordina marhite ula or sadarion di hamuna saruk na kahulanan pasatok kata nauli anggi matong makirap sinadaw me maddoun masinazonok sari baturutu hatta matok sirok ni tordini beremuna tudulan nandor mau lihat ma di hamuna hula-hula nami tulak tapu bolos dok bojo mereka tublak dinarawamu manopono bahami hula-hulamu tapu mereka tapu bolon yang giat ma Sai tugabina hamu tu akka tikina nairo tiutur akka panamona muna sobba muniuhum muna sobba niara munu ngani pasata mutu hami anggia ma manupa mangasi ma matane dapat tua dia bata di pasu-pasu ma hamu dia gabion di pasu-pasu dia kasih jamani tangan tu akka tikina nairo sosong ni hobar jabar tu hami akka bang buru nunga di pasatamu mau lihat ma dia hamuna saluna songni ma padohan ni hami marga tapu bolo butima mau lihat ma muna poparan ni boru nami hobar di parsari matuaun ni boru niba ima oputarulyo takas do hubege hamin akaning marhite-hite jujur ngolu ni boru nibaon titir don maranak titir marboru sahat tuna marpahopu si anak marpahopu siap boru alai adong dope sinarihon ni boru niba ima pahopu niba naso marhasohotan dope asang giat matong di pudian ni boru niba oputarulyon pangidoan nami tua mata debata di pasahat diho pahopu sirokap ni todi molo di umur do nian pahopu nungalia buiho marhasohotan alai pos rohanami asa anggiat tua katiki naneng ro diwuho marhasohotan asa anggiat lam tabba silas ni roha di berenami oputaru lidolio tua katiki naneng ro marhiteima di bekamudo eme saprudiapang di atas ni simba jujung ni boru niba nasari matuaun batu duhon hinagabi anggiat matong
di saluhut na hamu peparan ni boruniba nasari batuon di pasahapot de bata di hamuna saluhut na akatua tu akatiki nanengro asa dohonon nami dosongon idok nina tua asa balgado inna tiang ni rumah ubal gado anggo tiang ni soko nunga gabe boru nami oputaruli boruon pagi doan nami tu mata na martua de bata unggabe hamu atok saluhut na peparan na akka na poso madudu asa tio doa ni sumur gajang aik ni bodar ditongos de batama di hamuna di saluhut na pinopar ni inata nasari matuon si gajang umur tok tong si toro pinopar asa sahat masolu sahat matinogu tu batean ni tiga ras nunga sahat no yang marataran na bidang marloloan na godang boru ni nasari matuon sahat kongko memuna panggabean sahat nak parhorasan suak songonima hobar tu haroronami ima bona hulamuna nabi tupulu dison rodo hami huwak kami ulos si torok rabu ulos nagajang pita-pita nami duetong marhite songon torop ni rabu nyulosima torop ni pinoparmuna tu akatiki nanengro gajang barita gabe gajang ma barita horas disaluhut na hamu pinopar ni inata nasari matuon jadi mang nasongo dia pe ulos na buih pasatami dua manalau pasaton nami tu hamu na ulos sadama itu anak ima satu pahopu si anak-anak sadama itu boru ima satu pahopu si boru sidok boti hamyak kang boru mau lihat emang di hamu hula-hula nami nabi tupulu tu bebek tu beremuna doh pahupumuna asimatong rohan debata atong di pasah ma pasu-pasuna lumubi mai di anak kon nami saluhuna akaraja nami mulung sope hamu songo dia sobani hum nami lama dapatok kamu do pasato jabar nagok tuamu balas marwan ibadah nak todi muna katulak soni maju bubona tuamu na mereka nabi bulu gawe yang guru jadi asabor hati tak dia mu perhubat kami kamu mana hobar tu si baju amang musik ngai sahatot jabar nagok tuhami hula-hula muna anggiat matong gok madihamuna panggawian gok ma anak parhorasan si pasahaton ya mata nomor 2 debata tua katiki nanengro
marhite-hite gabenan yulamuna sinur na pinahamuna tutura pacaryamuna tu akatiki nanengro asadong lempar dadatan dalau pasato muna tu hami hula-hula muna mau liate madi hamuna hamuna selalu na akka amang guru nami do na guru nami sidok boti mami akka amang guru jo muna tu hami bonan nyari muna pajahitan do simamora nung ngamar natapak kami di sana ka amang baru di antara nabidang di lebuan nagudangon ima marhite-hite naung di bawah kamuna iboto nami marataran nabidang marlebuan nagudang anggia matong marhite-hite tangyang ngami mata nama tua di bata asa di pasau di hamu atar anak tu atar berutubu taban yaka naung pinasu-pasu di bata di hamuna jadi marhite haroronami buat kami do di son ulos nagajang si torok rabu dua lebar saya mai tu anak las ima parsagoman do tu pahopu si anak sude saya tu buru ima parsagoman tu pahopu siap buru sude jadi las marohamu tangyang ngamima manupak debata di hamu asanggiat Boy, songonani dokon ni hatani na tua-tua nama dok balgat yang ni rumah balgat yang ni sopo. Asima rohani de batatong marhite-hite tangyakta. Saya gumabe mahamuak kana poso tujuluan ni Arion. Jadi asa dono nami ma bitang narumirisma tuabun na sumorop. Anak petong dehamu dia riris do buru petong deak torop asa takas binoto marhite buah-buah muna dia cara nakin di parsarima tuaun ni iboto namion arong dope bere nami naso marhasohotan anggi amatong di dulu maparbubuan di torua pertanggalan jupang matong na niduduamu tarida ma nang najinalahan asa ador hadupang ma patugu-tugu lopu ador hatiti patugu-tugu horbo asi marohani bata nang mahamatok satu na sa rumah tua pengiringon ni pahupu satu namar nini satu namar nono jadi saun aripe pasaton nami ma ulos nagajang si torok rabu ba atur hamu ma padalon namang natuise asahatan nasi pasaton nami betulang mak terope hamen jadi manatapak mahita pasato komaro akang mabain ulos. Jadi nung ngarade bihami ka amang baru pasaton ulos naraw si pasaton nami tu hamuna. Saya rendo sebur saya sana anak ya. Kasih mahato batu ko kusanar ko kebur. Ngapa? Ngabe? Raja Nabi, kamu mah. Jadi di haroro nami hamudoro manang nahami. Oh gabe mata lohar sepeda mang mana ho partusi. Gabe majalah horas dono nami ma song ni dok ngehatan ni tua ador hadu sasa ni sulu masa matu potean nung asa tu betami urus nagasak kitorok rabu lilik hamatong mangulu apa muna pak ngabiat doh parhorasan tar songoni ma kamang baru haroro nami dina lau pasatun tuang muna butima